Tegera koruma pastor bwe kanisa yende Pastor Fox oyo kanisa yonsi no ere na intuga rero igo Nyasae omoto sabe otobe kiramo gerata motogi igo Nyasae basesenie buna tokogenderera gotegerera ring'ana ria omonene rero naende rero sabato ya rero niyo gotogio omorandia bwa kanisa ya Pastor Ford emi egasi agokorera kanisa yega gosherekea rituko eri chinse chia marogoba rero iga ekero twakorire kanisa Nyasae atosesenie igo rero Pastor gagoteba ng'a mbuya mono yagateba ng'a nakwane na intwe lakini yagateba ng'a ribaga ringochi gokwana gakoa omopastor onde ribaga akwane Pastor Mox igo omonto ochi gotegerera ekero akorire na omonene Pastor Mox. Nyasae abasesenie buna tochi gotegerera ring'ana ria omonene. Kana watera kwa kodirwe Pastor Matters nero ju watatera wato kwana na into Pastor Matters